anak-anak semua, apa khabar? Kembali lagi kita dalam kelas pendidikan sahsia. Hari ini anak-anak bersama dengan Cikgu Chris dan kita akan belajar tajuk memahami gangguan perasaan dan emosi dalam pelbagai situasi. Memahami gangguan perasaan dan emosi dalam pelbagai situasi. Anak-anak dah sedia? Jom kita mulakan ya. Sebelum tu, kita lihat dulu apakah objektif pembelajaran kita pada hari ini. Okey, yang pertama, murid dapat memahami maksud gangguan emosi. Yang kedua, murid dapat mengenal pasti gangguan emosi. Dan yang ketiga, murid dapat menangani gangguan emosi dengan baik. Sebelum tu, cikgu nak ceritakan tentang kisah Patrick. Pada suatu hari, Patrick sedang berjalan-jalan. Tiba-tiba, Patrick terpijak kulit pisang dan dia pun terjatuh. Kawan Patrick, iaitu SpongeBob dan Gary, ketawa melihat Patrick terjatuh. Patrick pun berasa sangat sedih dan dia pun menangis. Dan kemudiannya, Patrick tak mau berkawan dengan SpongeBob dan Gary. Dan Patrick pun lebih suka menyendiri dan Patrick duduk melayan perasaan sedih sambil menangis. Anak-anak semua. Apakah maksud yang kita dapat daripada kisah Patrick ini? Ini menunjukkan bahawa Patrick mengalami gangguan emosi. Apakah maksud gangguan emosi? Gangguan emosi adalah keadaan di mana kita mengalami emosi yang tidak stabil. Contohnya, kita rasa terlalu sedih ataupun kita rasa terlalu marah. Emosi yang kita alami terlalu kuat. Contohnya, terlalu sedih. Seperti Patrick tadi, dia terlalu sedih sehingga dia tak mau berkawan. Ataupun terlalu marah. Sampai rasa nak mengamuk saja. Dan juga, kita tidak mampu mengawal emosi dalam situasi tertentu. Jadi, apakah contoh gangguan emosi? Yang pertama, cepat marah walaupun perkara itu kecil sahaja. Contohnya, mungkin anak-anak tak jumpa baju kegemaran anak-anak. Jadi, anak-anak pun jadi sangat marah. Rasa nak mengamuk saja. Jadi, ini adalah contoh gangguan emosi. Contoh yang seterusnya adalah terlalu cemas. Kadang-kadang terasa seperti berdebar-debar, rasa cemas tapi tak ada sebab yang jelas. Ini adalah contoh gangguan emosi. Seterusnya, terlalu malu. Sampai tak nak bergaul dengan orang lain. Ini contoh gangguan emosi. Kita terlalu malu. Mungkin contohnya seperti Patrick tadi. Selepas dia jatuh, kawan-kawan dia ketawa. Jadi dia rasa malu. Dia terlalu malu sehingga dia tak yakin untuk berkawan dengan kawan-kawan dia. Jadi ini adalah contoh gangguan emosi ya anak-anak. Contoh yang seterusnya, perasaan yang terlalu takut. Ini adalah contoh gangguan emosi.
kita terlalu takut sampai contohnya nak keluar rumah pun kita takut. Itu adalah gangguan emosi. Dan yang terakhir, contoh yang cikgu berikan adalah suka menyendiri. Tak suka bergaul dengan orang, suka duduk sorang-sorang. Ini adalah contoh gangguan emosi. Bagaimana kita menangani gangguan emosi? Pertama, anak-anak kena ingat, kita hendaklah menangani gangguan emosi dengan betul. Ya, memang kadang-kadang kita rasa, contohnya kita rasa sangat marah. Kita rasa sangat marah sehingga kita nak lepaskan kemarahan kita itu. Tapi, itu bukanlah cara yang betul. Kita kena melakukan tindakan yang betul untuk menangani gangguan emosi supaya kita tidak mendatangkan masalah kepada kita dan orang lain. Jom kita lihat bagaimana cara kita menangani gangguan emosi. Jadi, contoh-contoh bagi cara menangani gangguan emosi. Yang pertama, anak-anak beritahulah pada ibu atau ayah. Contohnya, ceritakanlah apa yang berlaku. Ataupun kalau kita rasa sedih, kita rasa marah, terangkan kepada ibu ataupun ayah kenapa kita rasa sedih atau marah. Kita akan rasa lebih lega. Contoh yang seterusnya, boleh beritahu kepada guru. Contohnya kalau anak-anak di kelas, ada kawan suka mengusik anak-anak sehingga anak-anak rasa kalau masuk ke kelas rasa sangat marah tengok kawan tu. Apa yang anak-anak boleh buat? Anak-anak boleh beritahu cikgu. Nanti tahulah cikgu bagaimana cara membantu anak-anak. Seterusnya, kalau anak-anak rasa nak marah ataupun rasa sedih, anak-anak cuba lakukan ini. Anak-anak tarik nafas dan hembuskan perlahan-lahan. Anak-anak lakukan beberapa kali dan nanti anak-anak akan rasa lebih lega. Jadi lain kali kalau anak-anak rasa seperti anak-anak nak marah ataupun anak-anak rasa sedih, anak-anak lakukan perkara ini. Tarik nafas dan hembuskan perlahan-lahan. Jadi, apa yang kita pelajari hari ini? Pertama sekali, emosi dan perasaan adalah sebahagian daripada kehidupan kita. Jadi, sekiranya kita mengalami gangguan emosi, kita perlulah menanganinya dengan bijak. Itu saja untuk kelas kita hari ini. Jangan lupa buat tugasan yang cikgu beri. Bye.